Guten Abend, meine sehr verehrten Damen und Herren. Dzień dobry, szanowni goście do Grubschitz. Das heißt auf Deutsch, szanowne panie i panowie. Abend, liebe Gäste aus Leobschitz. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich begrüße Sie. Chciałbym was wszystkich serdecznie pozdrowić i przywitać w krainie uśmiechu. Niektórzy z was, szczególnie starsi, mogą skojarzyć to z operetką, ale to nie będzie operetka. Przygotowaliśmy dla was wyjątkowy program. Wystąpią trzy chóry. Pierwszy chór, który wystąpi z naszego regionu, jest to chór z gimnazjum w Kampe, naturalnie państwu znany. Gimnazjum Kampe przed paroma laty nawiązało współpracę partnerską z siostrzaną szkołą z Głubczyc. Vielleicht waren Sie auch schon des öfteren mal in einem Konzert des Chores von Tadeusz Eckert aus Głubczycy, der hier einige wunderbare Konzerte gesungen hat. Z pewnością wielu z was pamięta te wspaniałe koncerty. Dzisiaj gościmy inny wspaniały chór z Głubczyc. Hat den wunderschönen Namen Usmiech. A więc wracam znowu do słowa Lächeln, czyli uśmiech, którą to nazwę nosi ten zespół. Co wspaniale komponuje się z zespołem z gimnazjum Kempen o nazwie Smiling Faces. A więc dzisiaj wieczorem wszyscy znajdziemy się w krainie uśmiechu. Nasz koncert rozpocznie zespół Smiling Faces z gimnazjum Kempe. Później wystąpi zespół z naszego regionu, a nie, nie, pomyłka. Później wystąpi zespół Uśmiech, następnie będzie przerwa i po przerwie wystąpi zespół Incantare, co w wolnym tłumaczeniu znaczy radosne śpiewanie. Więc wkraczamy w krainę uśmiechu i mam nadzieję i życzę wam, abyście po tym koncercie wrócili do domu ze szczęśliwym uśmiechem. Niech dla was będą te występy tych trzech chórów szczególnym przeżyciem. Pamiętajcie, że zespół Uśmiech wystąpi ze szczególnym programem. To jest 16 piosenek Józefa von Eichendorffa, który był romantykiem i miał bardzo ciekawe życie. Zarabiał prowadząc działalność prawniczą, ale też miał bardzo bogatą twórczość poetycką, napisał wiele wierszy, opowiastek i opowieści oraz różne pieśni. Może trochę jako romantyk poszedł w zapomnienie tutaj w Niemczech, jak i w Polsce, chociaż właściwie był on nie tylko dwujęzycznym. Zawsze mówię, że jego ojczystym językiem jest język niemiecki, polski, chociaż mówił również po włosku i francusku, co wówczas było modne. No i cóż, jest około 5000 jego utworów, które zostały muzycznie oprawione. Heute werden Sie in Deutschland eine Premiere erleben, der Chor Usmiech, geleitet von Josef Kaniowski. Dzisiaj w Niemczech będziecie mieli możliwość wysłuchania premierowego wykonania przez zespół Uśmiech 16 utworów Józefa von Eichendorffa, do których muzykę skomponował Józef Kaniowski. Wszystkie będą wykonane po niemiecku i po polsku. No i cóż, życzę wam wszystkim dzisiaj przyjemnego wieczoru i nie zapomnijcie o uśmiechu. Danke. Thank you.
kommen Sie ruhig nochmal zurück, bitte. Szanowne panie, szanowni panowie. Włoski antyczny poeta Horacy w swoim wierszu powiedział: Non omnis moriar, to znaczy nie wszystek umieram, coś po sobie pozostawiam, czyli poezję. Sehr geehrte Damen und Herren, der altertümlich römische Dichter Horatius in seinen Gedichten sagt: Non omnis morial, nicht alles stirbt. Also ich lasse etwas übrig, die Gedichte. Znakomitym przykładem tego, co przed chwilą powiedziałem, jest wybitny niemiecki romantyczny poeta Józef von Eichendorff, który w wierszu pod tytułem Modlitwa poranna mówi do Boga: Nad rzeką czasu tyś mój most. Der hervorragende deutsche romantische Dichter Josef von Eichendorff ist ein bedeutendes Beispiel des Zitats. In dem Gedicht Morgengebet sagt er zum Gott: Du bist die Brücke über den Strom der Zeit. Między dwoma narodami, Polakami i Niemcami, budowano różne mosty, te dobre i te złe. W chwili obecnej jest budowany najpiękniejszy most w historii naszej, między nami. Zwischen polnischen und deutschen Nationen hat man gute und schlechte Brücke gebaut, dass der Ensemble Uśmiech kann hier heute singen. Przykładem tego może być nasza tutaj obecność, występ za chwilę zespołu Uśmiech, a także podpisane partnerstwo między dwoma powiatami. Powiatem Głubczyckim, gdzie mamy starostę i przedstawicieli, oraz powiatem Holzminden. Ja, und dass der Uśmiech kann heute hier singen, dass die Partnerschaft zwischen Landkreis Głubczyce und Landkreis Holzminden begründet ist, das ist die beste Brücke, die hat man irgendwann gebaut. Es soll die Weile ewig dauern. Bardzo dziękuję w imieniu zespołu panu Hubertowi Józefowi Luksowi, starostwu powiatowemu oraz w ogóle wszystkim wam, byłym mieszkańcom Głubczyc, za to zaproszenie, że możemy dzisiaj razem być z wami i niech ta chwila trwa wiecznie. Ich möchte mich herzlich bedanken Herrn Huber Josef Lux, allen frühenden Bewohnern aus Kreis Leobschitz und vielen anderen, die uns hier eingeladen haben nach dem Konzert. Ja. Dzisiejszy koncert jest dedykacją narodu polskiego dla narodu niemieckiego i o tym, co przed chwilą wspomniałem, o tym moście. W chwili obecnej jest zbudowany najpiękniejszy most poprzez kulturę, czyli poezja niemiecka połączona z kulturą polską. Żaden pakt tego nie przekreśli. Pakty można złamać, umowy można zerwać, ale muzykę połączoną z poezją już nikt nie rozerwie. Trafi do waszych serc, mam nadzieję. Das Konzert, es ist eine Verbeugung
wurde von den polnischen Nationen zu den deutschen Nationen. Die Kultur baut die stärkste Brücke. Wie ich früher gesagt habe, schönste und stärkste Brücke, deutsche Poesie und polnische Musik. Szanowni Państwo, dziś zapraszamy Was na wędrówkę po krainie Józefa von Eichendorffa, po krainie romantyzmu, czyli okresie sprzed 200 lat, na wędrówkę w czasie i w przestrzeni. Wykonamy 16 utworów, zaczynając nasz koncert modlitwą poranną, a kończąc zorzy wieczornej. Zanim wyruszymy w świat wraz z poetą, wykonamy pieśń z jego ojczystej krainy, z miejsca urodzenia, Łubowicy nad Odrą, kiedy to jeszcze jako mały chłopiec puszczał na wodę papierowe statki. O matka, czego w swoim kwietnym brzegu.
Józef von Eichendorff kształcił się we Wrocławiu, a pracował w Gdańsku i we Wiedniu. Aż w końcu powrócił do swoich stron ojczystych na Opolszczyznę. Napisał wiele wierszy o wędrówce, dlatego teraz zapraszamy Państwa na tę wspólną wędrówkę poety po romantycznej Europie z czasów jego młodości. Stąd wiersz Pożegnanie o rozstaniu z ukochaną krainą, ale także wiersze o wiośnie przypominające nam młodość poety wędrowca. A także i o samej wędrówce, najpierw szeroki świat, a potem do rodzinnych stron, tak jak w wierszu Wędrówka. Świat wiecznie zadłużony.
Kwiaty w krąg rozkwitły, wędrówki nadszedł czas. Źródełka z ciemnych szczelin, strumienie pośród łąk. Skowronki pod sklepieniem, poety jasny wzrok. Świat cały się raduje, wędrowny przywdział strój. A jego dziewczę lubę już śle mu uśmiech swój. I na zielonej błoni, i pośród nagich skał coś krzyczy, woła, dzwoni. Wędrówki nadszedł czas. I na zielonej błoni, i pośród nagich skał coś krzyczy, woła, dzwoni. Wędrówki nadszedł czas. Von Grundbis zu den Gipfeln, so weit man sehen kann. Jetzt blitz in allem Wimpfeln, nun geht das Wandern an. Die Quellen von den Kliften, die strömen auf grünem Plan. Die Lärchen hoch in Lüften, der Dichter frisch voran. Und die im Tal verderben, in trüber Sorgen haft. Ermöcht sie alle werben zu dieser Wanderschaft. Und von den Bergen nieder erschallt sein Lied ins Tal. Und die zerstreuten Brüder fast heim bei allzumal. Und von den Bergen nieder erschallt sein Lied ins Tal. Und die zerstreuten Brüder fast heim bei allzumal.
tym wesołym, romantycznym wędrowaniu poeta znajduje czas na żeglugę, serenady, księżycowe noce i miłość, która niespodziewanie dopada każdego z nas. Po drodze na pewno trafię do przydrożnych knajp, gdzie przy kuflu piwa i przy winie śpiewa serenady o rycerzach, myśliwych i myśliweczka oraz zaklętej, pięknej Lorelai. Ślepy rad.
tysiąc głosów w krąg mnie wita, płomienny aurory zew. Raźno płyni, nie śmiem pytać, gdzie ta droga ma swój kres. Laue Luft kommt blau geflossen, Frühling, Frühling soll es sein. Bald wird's Hirner Klang geschossen, mutiger Augen lichter Schein. Und das Wirren bunt und bunter wird ein magisch wilder Fluss. In die schöne Welt hinunter lockt dich dieses Stromes Gruß. Und ich mag mich nicht bewahren, weit von euch treibt mich der Wind. Auf den Strome will ich fahren, von dem Glanze sei ich blind. Tausend Stimmen lockend schlagen, hoch Aurora flammend weht. Fahre zu, ich mag nicht fragen, wo die Fahrt zu Ende geht. Miłosną piosenkę, którą za chwilę Państwo usłyszycie, wykona Dominik w języku polskim. Piosenka nosi tytuł Verschwiegene Liebe, mówi o miłości. A ci, którzy marzą o miłości, muszą jej szukać w szumie traw i nocnej ciszy. Mein Rauschen der Heine, wenn niemand mehr wacht als die Wolken, die fliegen. Mein Lieb ist verschwiegen und schön wie die Nacht. Verschwiegene Liebe, Dominik singt auf Polnisch.
szar. Nadciągam rok, chłód spływa z gór, tyś konno sama wokół bór. Tu pustka straszna, ciemny las, prześliczna panno, wracać czas. Przewrotność męska jak od kul, przeszyte serce został ból. Waltor nie słyszysz tu i tam, uciekaj, boś jest w lesie sam. Kobieta strojna, świetny koń, rozkoszne ciało, cudna woń. Poznaję Boże, siłę daj, zaklęta jesteś, Lorelaj. Kobieta strojna, świetny koń, rozkoszne ciało, cudna woń. Poznaję Boże, siłę daj, zaklęta jesteś, Lorelaj. Poznajesz mnie, mój zamek stał nad smutkiem Renu pośród skał. Nadciągam rok, chłód spływa z gór, ten będzie twoim grobem bór. Kobieta strojna, świetny koń, rozkoszne ciało, cudna woń. Poznaję Boże, siłę daj, zaklęta jesteś, Lorelaj. Kobieta strojna, świetny koń, rozkoszne ciało, cudna woń. Poznaję Boże, siłę daj, zaklęta jesteś, Lorelaj. Es ist schon spät, es wird schon kalt, was reist du einsam durch den Wald? Der was ist lang, du bist allein. Du schöne Braut, ich führ dich heim. Groß ist der Männer, Trunk und List, vor Schmerz mein Herz gebrochen ist. Volgasche Wald, hochend und spiem, o Fried, du weißt nicht, wer ich bin. So reich geschmeckt ist Ross und Wein, so wunderschön der junge Leib. Jetzt kenn ich dich, Gott, steh mir bei. Du bist die Hexe, Lorelei, so reich geschmeckt ist Ross und Weib, so wunderschön der junge Leib. Jetzt kenn ich dich, Gott, steh mir bei, du bist die Hexe, Lorelei.
mich wohl von Hohenstein, schaut still mein Schloss tief in den Rhein. Es ist schon spät, es wird schon kalt, kommt's nimmer mehr aus diesem Wald. So reich geschmückt ist Ross und Weib, so wunderschön der junge Leib. Jetzt kenn ich dich, Gott, stell mir bei, du bist die Hexe Lorelei. So reich geschmückt ist Ross und Weib, so wunderschön der junge Leib. Jetzt kenn ich dich, Gott, stell mir bei, du bist die Hexe Lorelei. Gdybym ja była rączym jelonkiem, chciałabym biegać w zielonym lesie, na spacer chodzić, gdy róg się niesie, tam się rozglądać za mym kochankiem. Rozglądać się za kochanką miłą, to czynię chętnie, w las idę rankiem. Lecz ona nigdy nie trafia na mnie, w ciemnej zieleni tego rewiru. W ciemnej zieleni tego rewiru błyska czerwienią miły kochanek i biedne zwierzę go polubiło. Już jelonek zguby swej pragnie. Lecz gdyby umarł piękny jelonek, nie chciałby wcale polować więcej. Nad lasem zorze wschodzą czerwone, strzeż się jelonku, miły mój, strzeż się. Strzeż się jelonku, miły mój, strzeż się. Tak sam jelonek w myślach powiada. Lecz jakże, jakże miałabym strzec się, kiedy ja jestem tak zakochana. Kiedy ja jestem tak zakochany, chciałbym jelonka, który się boi, odszukać zaraz w tym lesie czarnym i głaskać czule, aż się ukoi. Tak głaskać czule, aż się ukoi, a potem zwabić podstępnie w dom. Do lasu skacze jelonek młody, kochankom durnym śmieje się w nos. Do lasu skacze jelonek młody, kochankom durnym śmieje się w nos. Weh ich ein muntres Hirschlein schlank, wollt ich im grünen Walde gehen, spazieren gehen bei Hörne Klang, nach meinem Liebsten mich umsehen. Nach meinem Liebsten mich umsehen, du ich wollt sie ich früh von hin. Doch sie mag niemals zu mir gehen, im dunkelgrünen Waldrevier. Im dunkelgrünen Waldrevier, da blies der Liebste rosenrot, gefällt so sehr dem armen Tier, das Hirschlein wünscht, es läge tot. Und wär's das schöne Hirschlein tot, so mag ich's jagen, lerge nicht. Stein über Wald, der Morgen rot, wie schönes Hirschlein hüte dich. Hüt schönes Hirschlein hüte dich, spricht Hirschlein selbst in seinem Sinn. Wie soll ich hüten mich, wenn ich so sehr verliebt bin? Weil ich so sehr verliebt bin, wollt ich das Hirschlein schön und wild aussuchen tief im Walde drin und streichen, bis es stille hielt. Ja, streichen, bis es stille hielt. Verschlocken so in Stall und Haus, zum Waldspring Hirschlein, frei und wild, und lacht Verliebte nahe aus. Zum Waldspring Hirschlein, frei und wild.
sie abart mit mir aus dem Haus wie der Ballier. Alles zieht den Hut und verrückt, sie sagt zu mir, ach, deine Schmerz, wie sie sehen, drei Kanne schier und das raute Kleidebier, schwierig, gar nicht schwer. Und verrückt, sie sagt zu mir, ach, i tak wędrował nasz poeta latem i jesienią swojego życia przez różne krainy Europy, aż dotarł na Boże Narodzenie do Wiednia i tam cząstkę swej duszy zostawił. Niech te chwile świątecznego zamyślenia przypomni nam dzisiaj pieśń pod tytułem Boże Narodzenie. Józef von Eichendorff w swojej twórczości często wspomina brata,
Podróżował też ze swoim zięciem. Być może nasz przedostatni utwór jest przygodą opisaną z jednym z nich, kiedy to w zorzy wieczornej przychodzi poecie docierać do kresu swoich dni, nie zapominając o Matce Bożej z Jezusem na ramieniu i o tym, aby żadne dziecko podczas historycznych zawirowań nie zginęło, co niestety wbrew życzeniu poety stało się w jego własnej ojczyźnie. Ist dieser Vater doch, wir sind.